Bisi kwdwkma salni imang, Tiprasarok media o samung tangnairokni bagwi 2021 bisio haste haphang Khumulwng headquarter o Tiprasarokni bagwi kwcham montri okra Biplab Kumar Debni yaktwi phiyogwi rwjakmani Khumulwng Press Club. Khumulwng Press Club ni adongrok khorang tisalaiwi ADC haphangno koimung narwklaimani chini sanmungno khwnawi Bubagra Pradyut Manikya Khumulwng Press Club ni bagwi land allotment rwnani kosikha. Paithago Jirania SDM ni thani Khumulwng Press Club ni mungwi allotment khlaina bagwi sanmung bwlai yapharlaikha. Khumulwng Press Club, TPMA, TIPA tei Jompuijala Press Club ni joto adongrok manjaklaikha. Sanmung bwlai yapharthani tongbaikha Khumulwng Press Club ni President borom gwnang Ongsumoi Debbarma, Secretary borom gwnang Ranjit Debbarma, TPMA ni President Biplab Kumar Tripura, Secretary Omolyo Debbarma, TIPA ni President Gautam Debbarma, Secretary B Benjamin Debbarma no karibo alaida borom gwnang adongrok manjaklaikha. SDM ni bwkhaktwi phirokmung mankha, daktino Tiprasa media samung tangnairokni hamkraini bagwi SDM saktharmung naharwi register khlainai hwnwi sakha Khumulwng Press Club ni Secretary Mwchang Ranjit Debbarma. Belai hambai ma rwo ADC haphangno, chwngno Khumulwngni amchaio chini Khumulwng Press Club kwtal tangnani bagwi land allotment khlainani bagwi no objection certificate rwmani bagwi chwng Khumulwng haphang, ADC haphangni bwkhaktwi joto officially samung paimani yagulo land allotment ni bagwi chwng tini chini Khumulwng Press Club ni joto ojomarok ani ganao Press Club ni President takhuk Ongsumoi tongo tei TIPA, TPMA ni, abo hai khe Jompuijala Press Club ni joto adongrok, ojomarok, Secretary, President tongbaio. Tini belai khe chini Khumulwng Press Club tei Khumulwng Press Club ni under o joto organization tongnai, joto member tongnai rok bai koktwma kaham. Chwng daktino Khumulwngo chini Khumulwng Press Club land allotment wngnani thangwi tongwi tongo, aboni bagwi chwng tini SDM ni thani copy rwphaikha. Bini bwkhaktwi obono phirokmung mankha daktino jeswk mansak chini Tiprasa media hamkraini bagwi bo obono saktharmung naharwi register khlainani bagwi chini Khumulwng Press Club ni mungwi bo saktharmung naharnai hwnwi. First, I want to thank the government of TTADC. As now we are standing in SDM office of Jirania. We have already got no objection certificate from TTADC government for setting up of Khumulwng Press Club, and already the land have been identified, and we have received the copy also. And today we have come to submit our application to SDM, and the SDM of Jirania has assured that very soon he will be processing the land allotment, and I hope very soon Khumulwng Press Club and for all the Tiprasa media persons of Tripura will be getting a land allotment, and soon we'll be building a press club in Khumulwng.